Rimeikapta chiwui khamataiya paobing. Khamasongvak poppy lui hectare 15 sāshimānmihaira. Tangkhulnao kathumli shaokhami otshot Tangkhul Longna condemn sāhaira. Ukhrul District Working Journalist Association wui press jacket semshokhaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Inguiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisa eina nganā ngarumsa. Khamasom Hill Range li poppy lui hectare 15 sāshimānmihaira. Ukhrul District Police, Forest Department, 6th MR la 35 Assam Rifles wui team na poppy destruction drive achahon thang eina kazat aya kupsanghaira. Apam chili poppy lui shimit chao shimitlākra da athumna zingshat lunglila ot manga kupsangkhuihaira. War on Drugs campaign li ngasunda joint team china Ukhrul eina Kamjong districts li poppy lui sākashimān ot sārāshumhaira. Aya achon thangwui drive chili state eina central forces mi 200 shikha vāda Khamasom Hill Range li poppy lui vāsanghai kasā hectare 15 shikha yaitekmihaira, la chili leikasā ramla sākazammihaira. State Police Department wui senior official na kahāng, Imphal wui eina additional police personnel 113 operation chiwui vang chihokai. Pao hi NE Now wui eina samphanga. Songpungli Tangkhulnao kathumli shaomikahai otsakli Tangkhul Longbingna makhamayā shokhaira, khayonabingli tukhuikhavai deadline mihaira. Tarik 3 ngayā Imphal wui eina Ukhrul kaokida zatkasā Tangkhul mayarnao kathumli Songpungli tukhuilaga shaomikahaina. Athumli khutlai kasing mibingna Kukiwui vang spy kasā phenda chithang ngayā shaomi la naomei einala khamachit sai. Tangkhul Longnaobing, Tangkhul Naga Wungnao Long, Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Katamnao Saklong eina Tangkhul Mayar Ngalā Long kala Tushen Khana otshot chili makhamayā phongshokda khayonabing chili tukhuikhavai sorkarli pung 4 da chishat mihaira. Maram chiwui vang aya TNWL, TSL, TKS eina TMNL na TNWL office Wino Bazar li khangasan khuikaya. Khayonnaobing chili tukhuida tandi miran mikhavai demand sāhaira. Chieina ngasoda Imphal Ukhrul shongfa kazatnaobingwui safety leingasakkhavai kala victims bing chili jalak eina compensate sākhavai Tangkhul Longbing china sorkarli kathonghaira. Poda khalei chi mayangsangmiakha attack kasā chi sorkarli ngashikda kasāna da khuira, kala chiwui athishurda ngahānkara kaji Tangkhul Longnaobing china hāngmathinhaira. Ukhrul District Working Journalist Association wui press jacket semshokhaira. Atam kasāngkha darkar sāda rāhai kasā press jacket chi Tangkhul Naga Wungnao Longna sponsor sāmida aya launch sāhaira. Tangkhul Wungnao Longwui President SA Ramnganingna khamatuili Wungnao Long paomibingwui ot ngarutli katom phongshokda journalism luiramli mashun makhui eina ot kasāwui maramli kasatsanga. Khamashung michang mikhai makasā pao khamiwui manga eina yaruili kaphā khangachei khuirāshapa kaji shānkhuida Ramnganingna paomibingwui ot ngarutli ningkashi kakatom phongshoka. Press jacket kasemli ngachonmi kahai la press li kakatomwui vang UDWJA President Ati Chiphangna TNWL eina President SA Ramnganingli ningkashi phongshoka. Chiphangna kahāng, association wui press jacket leisa kaji ningchuk former UDWJA President mawon sākahai Thotshang Shaizawui eina kashokna. Kazip chili UDWJA members eina TNWL mi nganinbing zangda mawon sākahai former President li khayākashi chitheida minute 2 chingri kahai atam khuikaya. Tamenglong shong Indo-Naga political process wui People's Consultative Meeting rungmida mapung phālāk eina kupsanghaira. Kazip chi achahon tarik 6 thang Tamenglong headquarters li khuikaya. Naga political peace process li kakatom chitheida Rongmei Naga Council Manipur, Inpui Naga Union, Tamenglong Zeme Naga Council Manipur, Liangmai Naga Council, Tamenglong na tuida khuikahai ngavaohaira. Longbing china Naga National Movement for Self-Determination kakatom mangacheilākla leidalei. Kala India sorkar eina NSCN na 2015 Framework Agreement shoisā kahai chili katoma kaji tuitak ngavaohaira. Katomda khalei phongkashok eina ngasoda India sorkar kala NSCN na thaklāk eina solution khuirāmilu kaji pohaira. Indo-Naga Political Process wui People's Consultative Meeting chili Naga Army Longvibu General Anthony Ningkhan Shimreina vāmatuiya. Ana Naga freedom fighter Jadonangli khayākashi phongshoka. Kathmanduli tukkakhuiwui eina zingkum 6 phatop zangda kachot kachāng atamli Zeliangrongna apong atang kateiteina katommihaida leida Naga Army kathāna china ningkashi phongshoka. Ningkhanna kahāng ningchāngsi kaja leihā ngatateidali leida khalei Naganaobingna ichichāshiwui resolutions khuihāsāpai, kha ithumna collective freedom ningkachāngna. Ithumwui freedom movement li ning khangarai saikorali welcome sāya. Ngateithuihailaga hankhaunglila welcome sāya jihaira. Varena ithumli mahorhaimana, awui atam zanglala ithumli mamalaimana kaji hāngda, ithumwui shitkasang mangathāmana da Naga Army Longvibu General Anthony Ningkhan Shimreina hāngsanga. Kazip chili mi 13,000 kāda vāzanga, khararnao san khanuithot makhaila Naga avāramwui vang lungkasan khokha kasā chitheihaira. Manipur Department of Education wui vang khare sāda blockchain technology shichinphok haora. Swiss Not-for-Profit Research and Development Organization, DFI NITY Foundation na pao kashok athishurda Manipur Department of Education na internet computer li educational certificate secure sālāk eina haikhavai technology chi shichinra. ICP based solution china certificate khamashung authenticity leingasakda okathui apam saikorawui eina access sāpaira, chithāda sāda certificates chimān haowa kajiwui kasak maleiluimara. DFI NITY Foundation wui minganinna kahāng, Manipur Education Department na shichinki kaji internet computer product suite chi khipānakha masākazampai tamper proof platform sāda kasaka document sākhavai phāmeikap kaji solution ngasāya. India sorkar eina Kuki militants li suspension of operating arrangement khalei chi chihokhavai Union Defence Minister Rajnath Singh li ngakaohaira. Republican Party of India Athawale National Secretary Maheshwar Thonamcham na maram chiwui vang Defence Minister li kapivāda kahāng, Kuki militants na agreement chili matung makānda Meitei khawungli attack sāshonda lei, agreement wui ground rule mashurmana da Kuki militants li suspension of operating agreement khalei chi khuishokmikhavai party china pohaira. Rajnath Singh na hānghai kasā Chanphor Manipur rot khamarat hi external aggression wui eina kashokna kaji party china hāngda NIA nala chihonkam report sāpapam haira da hāngsanga. Meitei ramnao richumnaobingna athumwui khawung ngākpamda lei, kha state li chihosang kahai forces na kasāinakha yangpamda lei da party china hāngsanga. Relief camps li pamda khaleibing ichichāshiwui shimli hanungkhavai sorkarna security milu da Republican Party of India Athawale na pohaira. Separate administration poda ngalei ngakai khavai sāda lei da Kuki MLAs 10li disqualify sālu jihaira, kala Meiteili ST status milu kajila party china pohaira. Tangkhul wungramli Vareshi pao ungkashungwui zingkum 195 kakashung ringkaphā Quasquicentennial khamayon angarān angayei aja kupsangkida lei. Tangkhul Naga Baptist Gospel da Vareshi kasāwui Quasquicentennial khamayon angarān angayei chi Tangkhul Naga Baptist Convention wui EDNBA, NDNBA, SDNBA kala DNBA Myanmar hibing hina makhokmida achahon tarik 6 thang eina Ukhrul Headquarter Ground li mayonrā haira. Tangkhul Vareshiwui vang khamataiya machut sāda angarān angayei maholāk eina sāda lei. Vareshi kazip chili vākazang SDNBA wui churches 403, delegates 300, NDNBA churches 39, delegates 691, EDNBA churches 55, delegates 595, DNBA Myanmar churches 44, delegates 34, kala UDBCI wui fellowship churches 8, Ukhrulwui churches phangā mingchan sāya chi. Saikora ngarumlaga Tangkhul Vareshi Quasquicentennial kazip chili churches 178, delegates 1604 vāngaruma chi. Achahon ngazin khokharumli mi mashing 5767na vāzanga chiya. Supreme Court appointed panel wui report li Kuki long khanina makhamayā phongshok haira. Manipur rot khamaratli thisang kahaibingwui shimkhur theisāna kathingun ngatangkhuida phum chifa khuikāngailala Kuki civil society organizations na khamachit kakham leihaowa da thuikahai haptali three member committee na Supreme Court li hānghaida lei. Maram hi kathingun mangatangkhuila khalei la Kuki yaruina mass burial khuikā khangai maram SC hearing li kahāngna. Panel china kahāng, kathingun makhuipaimara la sorkarwui compensation makhuipaimara da victims bingwui shimkhurbingli kachikathā longnaobingna namkashān leihaowa ji. Chili ngahānkāda Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF eina Joint Philanthropic Organizations na kahāng, Supreme Court appointed panel report chi mamashungmana jihaira. Athumna kathingun mangatangkhui la compensation makhui khavai khanam maleilākmana jihaira. ITLF na kahāng, kathingun ngatangkakhui athumla ningchānga, kha yum kathat shokkhangasakawui eina compensation khuiki kaji mawon sākahaiyali makashit ngasāra kaji yaruina phaninga. Chithāda sāda kathingun khayākashi eina chifa kahai thili compensation wui maram tuitak tānaora da khaleina da long china hāngsanga. Ukhrul District Badminton Association na makhokmida Hungpungli badminton coaching lungmikida leidalei. Badminton Coaching 2023 da class 10 eina tangdawui shanao mayarnaowui vang Bakshi Indoor Stadium Hungpungli lungmira, chiwui vang mingchan lupā 500 tāra da hānga. Coaching chi ajawui tarik 11 eina haophokta 20 eina tangda lungmira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Khamasongvak poppy lui hectare 15 sāshimānmihaira. Tangkhulnao kathumli shaokhami otshot Tangkhul Longna condemn sāhaira. Ukhrul District Working Journalist Association wui press jacket semshokhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.